Pýtajte ľudia o nového dielu z Lords of the Fallen. Je tu Papo. Společne zlatý. No a budem to hovoriť na začiatku. Keď tak, nezabudnite zanechať like, ak sa vám to páči. A keď sa vám páči to, čo vidíte, tak nezabudnite dať odber. Ha. Budeme to hovoriť takto na začiatku, bude to lepšie podľa mňa, ne? No, jako co si myslel tím, že co vidíte, jako ten tvůj armor? To je jedno, prostě. Ak se jim to páči, nech dají like, hotovo, teda odber. Toto preburáme. Tak jo. Bež, pros. Preboha. Bež. A daj štít. Nice. Tak jo, čo máme v truhle? Těžká zbroj. To mi je na prd, keďže som není na ťažkú zbroji. Nevadí. Že poslední díl si měl, jakože lehkou zbroj, tak... Jo, no. Dobre, tu je zvitok. Last week Antanas brought them to the monastery under cover of darkness and would not allow any of us to even touch them. These must be the scriptures we have spoken of so many times. The keys that unlock the pathway to other worlds. This is good. We will be safe now. Ty niečo. Ale chcem ísť im tam, zmrde. Myslím, že oni v bezpečí nejsou, tak jak si asi mysleli. To asi, hej. Tu máme kováček, tak pozerám. Wow. Tam nebudem nič robiť dneska asi zatiaľ. No, toto použijem rovno, to je jedno. Jo, máme bod, takže je kam? Obratnosť, ne? Asi je, ne. OK, poďme ďalej. Tak jo, ideme sem hore. Co jsi říkala, kam máš jít jako? Aha, jasné. Jsem si to výdahu vůbec nevšimla. Mohli bychom teda běhnout za tým... Ano, tam za tým mnichom, čo je tam v té onej, tej blbosti, vieš čo myslím, ne? Ten mnich. No, v té... No, nikde přesně. No, pojďme se s ním pokecať. They're not lords. We should be all right. Antanas is safe. Our job is done. I want to speak to him now. Not yet. There's more work to do. We will meet you in the planetarium downstairs. Why can't we speak now? Antanas will reveal his plan to you in the planetarium. He can only explain it to you there. We'll meet you downstairs when it's safe. Jasné. A kdo to má zase spraviť? Ja. Mne to bolo jasné, vy ste čupky. Dobre, no. Ja som to moc nečítal. Nevadí. Čo tam bolo? No, hledně... O nejakom kidovi, ne? No, no, hledně dneska jak ho baví chodit vlastně, že se učí mluvit. A že tam toho, nevím koho, ho bolí se na něho dívat, protože mu připomíná jeho matku. Že má prostě takovou fantazii, že si prostě myslí, že v tom děcku ta matka přebývá a že na něho dohlíží nebo něco. Aha, jasné. A tu matku pohltilo zlo, nebo co? Holy shit, tam ještě je ten zmrt. Takže se chce vlastně postarat o to, aby... Zabiješ ho? Nebylo. Zabij ho! Au. No, ještě! Pekně. A teraz sa môžem postarat o tohto zmrda. What the fuck? To čo bolo? Ideš? Haló? Tu bude zase behanie do koliečka. Poď sem. Nice. Máš štěstí, no. Jo, no. Vedla. Dávalo to 4 rány teďka? Většinou to dává 5, ne? To neviem, prečo to tak je. To je jedno. Boom. Vedla. Jak ta jedla? No poď, zaútoč, niekto môže na teba dať. Vážne. Wow. Dobre, tu máš, vychutnaj si to zmrde. Tak jo. Tu máme čestu. No, čo v nej bude? Až teď som si všimla, že to sú zase ináčí česty. Aha, iné sú tu, hej. A Harmonie štít. To mám moc nezajímá nejaký štít teda. Toto je planetárium, ne? Wow. Ale no, útoci viacej, mi to jedno, vydržím to. Poď! To svetlo je docela hnusný. Ale je tu ďalší zmrt. No tak by to chtelo hodit tam tu kuličku. Ona sa nevykastila, ale Manu mi to zobralo, vidíš? Vidíme. To je docela nesmysl. A je to jedno, akože nevadí. Ole, no tak. Wow, jaké one pery tam dal. To řekni, až budeš mrtvý. Že to je jedno. Tak počkať, už mám kuličku? Nemám ešte kuličku. No tak poď kulička, už je kulička. Ale nemôžem vykastiť kvôli tomuto parchantovi. What? Zajímavý. Jo no. Wow, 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 som sa pozeral na česty, lebo sa mi zdalo, že sa mi otvorili tie česty, ale to není tak. Dobre, sú mŕtvi. Pozrieme najprv ešte tadiaľ to, čo tam je vnútri, ale to vidíme tadiaľ, to je jasné. OK. To vážne neprejdeš, pre boha. Ja som si myslel chvíľku, že to prejdem, vieš? Ale nope. Tu nič není, OK. Praise the sun, samozrejme. Oh shit, prečo ty? Náš kamarád kouzelník má. Wow, toto nie je, chlapci. By mohli byť udělaný tak, že prostě když už ten kouzelník vykásní něco, takže to... Počkal ma vysava, no. Som dead. Ježe som mrtvý, ja som sa zastavil. Měl jsem prostě natěsno, no. Asi tak. A tohle není poprvé za dnešek, co? Ale to si viděl, já jsem nemal žádné životy v podstatě. Měl si tam milimetr. Ako taký kusoček úplný. No umri. Tam toho si už zabil? Ale no tak. Pozor, pozor. No nevadí, dal to malý damage, ale mohol som sa posnažiť viac mu prchnúť. Otvor to? No jasné, jak inak. Všetko to je zamknuté, pre boha. Ale nie. Ako není ťažký, ale... Je to nepříjemný. Nemusím ho, je to zbytočné. Dávať sem prvého bossa. Chápeš, asi im došli napady. No je to nejspíš pravda, když jako ho tam máš téměř skoro všude. What? Jak to, že mi nedal damage? Ako ja môžem byť rád, ale... What? No nic, môžeme říct aj ohledně Skyrimu už. Aha. To som aj chcel povedať, len som sa sústredil tu na... No, postava bude v Skyrime Darren, čiže Battle Mage. Tak hádam ste happy, lebo tam bolo najviac z komentov, že chcú Battle Magea. Pak bola Elana... Alessa. A Alessa, sorry, a pak bol oný, ten ork. Ten chudák měl jenom jeden, no. Tak nevadí. Asi umřel. Neprežil to, no. A preč ježiš, ja tam... Musím toho znova jak chuj. What? Ja som sa bugol. Ja nekecam, ja som sa bugol. Ja sa nemôžem hýbať. Vidím. No ja môžem iba skapať. Dobre. Pekné. Ste sa asi stali kamarádi, že? Nice. A stretol som 3000 skúseností. To má sere viacej. Dobre, takže ďalší bug sme našli. Super. Ježiš, ja chcem hrať Dark Souls 3. To je oveľa lepšie a jednoduchšie. Dobre ľudia, sme tu. Ja som tam dal strich, aby ste sa na to nemuseli pozerať, jak... Tuto vzadu je česta a ja som si vôbec nevšimol. A tá nám dala novú zbroj. Dimenzi. A to si ešte jednu. Ale to ti neřeknu teďka, jak sa venovalo. Iba dimenziu nám to dalo. Celý set dimenzie a je lepší, takže si ho proste dáme na seba. Tak proč tam s tým bylo inačí napsaný? To sa ti muselo iba zdať nejak zle. Ne, fakt jako tam si měl třeba jakože dvě zbroje, nějaké takové béžové barvy a pod tím tu dimenzi fialovou. No však áno, to je dimenzia. Oboje. Všetky 4. A nie oboje. Akože nemielo by to byť stejnou barvou? Nie, lebo je lepšia kvalita nejaká, vieš. A musel som si zmeniť zbranie, lebo ja neviem prečo, ale tieto moje mečiky sa mi, ja neviem, buď pokazili alebo čo, takže nechápem, dávajú 10 imidžu, takže sú asi nejak pokazené asi? Kdyby ste videli, tak napríklad... Ja neviem, či sa tu môžu veci pokaziť. No to je jedno, ideme ďalej, mám teto, hotovo. No snad už to teďka bude v pohode. Dobre. A boom. Wow. Lol, zase? Wow. To si robíš srandu, ja som to zase prežil. No, laker proste. No, umri! Nice. Pekne. Dobre, kacena. Well done, Harkyn. Antanas is here and he wants to speak to you. To je on? Jo. To je ten Banzerand. Čo robíš? Nestresuj, Harkyne. Harkyn, Kazlo tells me you've been victorious against the Rhogar Lords. It is a feat my own men have not managed. Budem zmrt. He really is. If Adir is victorious, we will all live under his rule. I am the people's guardian. I am the only thing standing between them. Myslím, že ja. Nie? Asi áno. Jasné, že ja. Oh! So they're dead. Ja bych mohl docela asi. Ah, fuck you. No, nevadí. Takže, teď dal to dolom a tu budú dvere, že jo. What? Kdo to keca? Asi duch. Hore? Alebo tu dole? Mhm, tu dole. No. Tuto sa nedá prejsť, jasne. Nič. Ideme tadiaľto. Dobre. Zamčeno. Ja... Prečo to musí byť zatvorené? Prejdem? Neprejdem, jasné. Že to je paka, on má v sebe nějakou kravinu. Víte, vždycky sebe zeptej, to asi neprojdu, třeba budeš mít opak. Mhm. To je tiež zamknuté, fuck you. Někoho mohli by tam ale uklidit trochu ten bol. No, mohli by. Mrtvoly. A proč to nejde? Ha! Vidíš, on ju hneď tak upravil, že už konečne môžem takto prejsť cestou, vieš? Takže pohoda. No poďme loading, dáme si ďalší tip. Rozesmát? What the fuck? No možná je tam rozesmálo ten tvoj loading. Ten môj no práve, presne. Tak jo, bosánek, hošánek. Hello! No to je krasavec. Pekný jazyk máš, áno. No, jasno. Tady tuhle taky asi můžeš nasrát celé. Wow, já si to už nepamětám, čo má... Jasné, Holy shit. Dobré. Ja bych možná začal... Prosím ťa, môžeš? Asi... On vôbec neskočil. Hups. Ja bych asi začala používať zase kuličku třeba. No ja som chcel, ale nemal som ani manu. Aha, to je hneď takýto fight, jo? Super. Ja som chcel použiť kuličku, vieš, ale proste nemohol som. Jako to obletelo, lol. Ta kulička je ale moc zaďaleko, aj tak. A co si řekla? Prdele, tam. Boom. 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 A ještě raz. Takže na 4 rány a vždycky se to zdaluje, jo? Tak to, že ti to nic nebere. Však si v tom stál, ne? No, kulička. Wow, gulička 28. Že jako dáváš docela malý damage. Dávám mu celkom malý damage. Takže tohle bude docela nadlouho. Si myslím, že ten čas, který ty máš mít, nemáš apečka. Který ty máš ještě, tak to dáš asi na bose. No jedině. To na nič jiné nedám. Já jsem si myslel chvilku, že má to trafí. Ale ta kulička mu dala celkom. No ale i tak to není moc, ale... To bude jako docela fakt na dlouho. Dala mu aspoň něco. No víc jak východ. Čo to robí? Aha, on se vyčerpal. Jasné. Takže to žluté je vlastně energie, jasné. Já jsem si aj myslel chvilku, že to je stamina, lebo občas sa mu to minulo, vieš? Takže on keď sa vyčerpáva, mu ísť po hlave, jasné. Prečo si zelený? Vole. Price, stań. Taky bych chtěla takhle lítat přes zdi. No to hej. No clip. Ale takhle vypadá líp, když má ještě rozářenou tu hubu. A jdi z... Wow, má nový útok. Ale už nemá. Počkej, a jak mu vyčerpáš tu staminu? No pome. Ta stamina, to umím, vieš asi ako? Že do ňoho útočím. Tak nie. A už se mu to dává. Nebo jo? Orančo. Aha. Takže je to, keď mu do něho útočím, nie? Nejspíš ano. Možná do nohy. To má možná akože... Nie že staminu, ale takú stabilitu, alebo... What? No hurá. Asi ano. Chápeš? Mhm. To mu možná usekneš aj tu nohu, ne? No poď, odtoč rýchlo okolo neho. No tohle už je větší damage jako do té hlavy. Jasné. Takže už chápeme teda. Takže to není moc hard teda. Ne. Jako kdybys to musel dělat furt do té nohy, tak jako fakt si ještě... No tak to by trvalo. To si píš. Gulička triafaj sa, neštvima. Tak počkať, no dobré. Ale ta kulička mu dává jenom damage, to se ti nepočítá, když mu to rbeš do nohy. Jasné. Nemáš staminu. Wow! Dobrá, radšej sa napijem. Vypijem. Mhm. Vypijem, áno, chcel som to tak povedať. Tá kamera má ale štve celkom. Dobré, jsme... Občas mi blbne zvuky, já prostě občas nepočím zvuky, jak buchám druhým útokom, víš? To je strašně čudné, že no, prostě len bucháš, ale bez zvuku. Ale rád, že vůbec nějaký ten zvuk máš. No však ano, ale je to také čudné bez toho zvuku. Wow, toto mi nerob. No dobré, tak toto radšej nepojdem do něho. Hm. Slepý. Tak, no poď. Koľko to budeš mať? Už mu to skončilo. Už to nemáš. 10 sekund možná. Ale už to nemá. No já jsem si všimla jako. Když jsem zase barvu slepa. Možná. Dobré, buchni si. Wow, hej, ta kamera má štve už. Pozor. Ja som ho priamo predtým. Haha. Čo robíš? No prosím ťa, môžeš ho obísť? Tá kamera je fakt hnus. Ešte za pár hitů a bude to easy peasy. Dobre, super. Ešte raz dole? Alebo dvakrát? Možno dvakrát, čo? Uvidíme, je to jedno, veď. No, pokud seš s tou kuličkou, tak možná na jedno by to mohlo byť. Wow, teraz neskočil, no kámo, tak toto nie. Takže ako nemôžeš sa spoliehať na to, že bude 4-krát upad. Ja, že ma teraz trafí, mi celkom zalepilo. Trošku viacej mi zalepilo, no. Jsem si teď všimla, že jemu se vždycky, když je zelený, vytáhnu ty bydliny, že? Netuším. What? Jak ma trafil? Nevím. Dobre, napísa. Kam útočí? Pre boha, tá kamera je fakt humus. Bam, bam. Vidíš, ja môžem vlastne toto spraviť. No. to dosyć kanału, no když nevyžádný, co bude mít takhle zále, taky když je to takové náhodné. No máš poslední dvě flašky, takže jako... Já jsem o nič nebral, viděla jsi to? Mm-hmm. Občas se to fakt tak debilně... Ach, ta kamera priondí, víš? Mm-hmm. Že mu prd berem. No, aspoň, že máš tu kuličku. No! Daj ho dole! Super. No tohle bude ještě asi na hodně. To nestíhám. Mhm. Možná ti to udělá ta kulička. Len občas tá kamera, vieš? No jasné, však jako už si mohla... A ja mám posunú flašku, toto bude veľmi tesné. Holy shit! No, teď jsem to říkal, chtěla říct, jako nevím, že nevím, jestli to zrovna teďka bude vhodný nápad. No to dobrý nápad nebol, toto, čo som spravil. Tak prostě teďka budeš muset být fakt jako safe. A prostě čekat na kuličku, pak ho dorazit. No touch, kulička, please. Jasné, až keď ide na druhú stranu. Ježiš, ty si... What the fuck, zase to išlo niekam do fucka. Opatrne. Toto bolo tesné. Jednou jedna rána? Ono ho to... Čo? Že mám na prd spravené jedno kúzlo, vieš? No, kulička, come on! Jako ta kulička... Já tu kuličku už... Začínám nenávidět. No, tak je to furt lepší, než kdyby si šel sám, že asi. No však jasné, ale... Kdyby nemám na jednom kúzle spravené, že ich to stune, vieš? Tak už je dávno mrtvý, lebo už by ho to trafilo, vieš? Len tam mám spravené, že ho to stune. No, niečo prosím, sprav. No a teraz, guličko, poď. Ja ti verím. No. Easy, gulička to finišla. A tak na prvýkrát to je dobré. A hlavne boss ešte v tomto dieli, takže tiež luxus. Pekný jazyk má. No, jak mimik, že jo? Taký takový obří. Wow. Nice. Okidoki. Prečo máš tak divne ruku, kámo? Bestie dole. No rozťahni sa trošku. Hello. In the back of the citadel, there's a grotesque thing spitting poison. It killed 3 men. Nobody dares get near it. I'll see. Thank you. Ha. Dobre. Toto si vezmem. To je od toho bossa. Kladivko je amen. No, teraz... Je to opravdu kladivo, nebo je to ten ký, co měl v ruce? Netuším, ale teraz proste spravíme toto, dáme si level, dáme si obratnosť ďalšiu a teraz kde mal fúha, nevieš kde mal ten debilko tu laborator? No to neviem. Ja myslím, že to bolo tak, kde tu dole. Bože, môžete mi dať pokoj, chlapci. Nubovia. Ja myslím, že to bolo tak, kde tu. Ty kokso, si to práve nepamätám. Čau, čau. Stop. Tu dáte. Nebo si to pletiem? A nebyla to spíš ta druhá strana? Wow, jak som sa zlákol. Ja si to možno pletiem. Tak případne zistím. Ale tak počkať, oni by tu potom by tu nikto nemal byť, ne? Keď som to vyčistil. Takže toto podľa mňa ono nemôže byť, ono to je možno až tu dole. Lebo že by sme si ešte vylepšili flašky, ak na to máme, vieš? No stejně jak vidíš, tak jako i když to vyčistíš, tak stejně tady ty příšery budou. Tam by nemali být, ono to je možno tu. A teraz toto tu. Ček to je tomu, kde jsi byl. O. Ček tady už jsi byl, ne? Já... pre boha. Toto je hnus. Jo, tam jsem byl. Kill me please. No jestli počkáš, tak on tě milá rád zabije. Tak tu. Ale zase tu mobky. No jak říkám, jako... To kam utočíš, pre boha. A kde to potom má? No dobré, oživíš, sama ťa ufaká, čau. Jaký divný los, či čo to bolo, že? Ja tu pobehám celú mapu, chápeš, aby som to našiel. No. A hintam to už nie. Prdele, tam. No nevadí, hlavne, že v tomto deli sme dali bossa, ne? To je aspoň niečo teda. To je hlavné. Ja si tu stojím, nech ma hitujú, však čo? Kaďal sa dostanem von, pre boha. Tadiaľ? To. No asi jo. Ešte to pozrieme tuto vzadu. Vedľa. A pak to už ukončíme, pretože už čas aj. Dobre, tento je dead. No. Nič. Vieš čo, radšej to vypí, lebo tu dole je ten červík, či čo to je? Červík. Pavúk. A? Žeby? Haha! Dobre. Nice! Help. I need more fresh Rhogar blood so that I think I need their hearts. Bring me some Rhogar hearts. At least 4. I'll see. Thank you. No, a teraz... Jo, to je tým, že chce spraviť liek. No. Ukáž? Mě by docela zajímalo, proč s ním nesouhlasí ten Antanas. No, jak to tam bude, tak si povíme. Extra silný, haha. Dá sa ešte tebou pokecať? Nedá sa, nevadí. No tak máme silný šelak tvare. Konečne. A on chce ešte viac srdci, hej? No dobre. Ja ti to donesiem. Keď inak nedáš Parchante. Dobre. Tak tu si ukončíme diel, ne? A ďalšia, ako nie že časť, ale ďalšie video, čo bude na YouTube, bude v Skyrim prvý diel, hej? Môže byť? Súhlasíš? Súhlasím. Dobre. Myslím si, že aj ako ostatní třeba uvítají aj změnu. No. Aby jako když už máš po sobě furt sami takovýhle sozhry, takže jako... Taková autokovka jako Skyrim by přišla i vhod. Toto nič. No dobré. Tak tu si teda ukončíme diel. Dúfam, že sa vám tento diel páčil a uvidíme sa pri ďalšom. Majte sa. Majte sa. Ak mu ten rage nenaplní, mám taký dojem. Tak mu ho nenaplní. Lenže to je, jak na ňo útočíš a ja nechcem čakať, než proste... Pozri sa, čo sa mi naplnilo! Kulička. A co máš říct? Čo som hovoril? Mne to vypadlo úplne. Máš říct kuličku, volím si tebe. Ja som nedal kuličku. Už sa mi odbugla mana. Ale mne je mana jedno. Ja chcú kuličku. Lenže to nebola kulička. Kulička mu ale dáva asi najviac, čo? Však áno. Tak já si zkusím dát na manu. Máš 4-5 tu myslím, máš za nějakých možná 150.